positively, living positive, living positively, living positively. Namkelekile kuSiyayinqoba Beats It, inkqubo yakhe wonke ubani ophila okanye ochaphazeleka i-HIV. Igama lam ndingunokubonga Yawa, ndiphila nentsholongwane kagawulayo, ndineminyaka emithandathu ndiphila nayo. Namhlanje sikwenye yefama yefruit neveg ePaarl. Sonke siyayazi ukuba ukutya okusempilweni kubaluleke kakhulu empilweni yomntu. Iindaba ezimnandi zezokuba akufuneki ube nemali eninzi okanye ube sisityebi uze utye ukutya okusempilweni. Ngoko ke abantu abaphila nentsholongwane kagawulayo abohlukanga kwabanye abantu. Sonke kufuneka sitye ukutya okusempilweni ukuze siphile impilo emnandi. Masiye eMpuma Koloni sive uMasi usiphathele ntoni. Namhlanje silapha eMtheko eLadyfree sizokuthetha noBawo Dumezweni mayelana nokubaleka kokutya okuya egazini ngakumbi kubantu abaphila nentsholongwane kagawulayo. Masiyeni. Umsebenzi wami mna ndingumfama kodwa ke njengoba ngingumfama lena kodwa ndilungile kaMasibambane Support Group. iMasibambane Support Group lena yona ingaba mhlawumbi incedisana njani ukuqinisekisa into yoba le gadi ihambela phambili? Igadi yona siyayilima, saqhuba uyilima, sithengise and futhi njengoba sithengisa njena thina nathi siyakwazi uphatha pha ispinach, cabbage into ethile senzela ukuthi lonto siyityayo thina masi ukutya ubheka igazini. Sibanike ke ngoku thina le vegetable mahala aba bangenayo imali kodwa kubantu abanemali babathenge basiqume senzele into ukuthi nathi singawi sibe nayo imali esinayo sibe siyazi ukuthi futhi lo mali le izasincedisa ekubeni into yokuba masithi xa sithenga imbewu sithenga nezinye izinto for the support group singadingi into. Silulutsha lalapha kuMasibambane singabantwana abaphila nentsholongwane kagawulayo. So nathi sisebenza nabamama sisonke sibanegadi. Ento sizilimayo sinceda into yokuba into bana siyathengisa siyayifumana imali nabantu abalapha esibhedlele sibabona uba noko abaphilanga abanye siyakwazi nobakhwela ispinatshi sinike ngaso. Kubalulekile uba abantu abaphila nentsholongwane kagawulayo mabatye ukutya okuya egazini. Yiyo le nto kubalulekile ukuba umntu makatye ukutya okuya egazini kuzokwazi ukuncedisana kunye nezipilisi zakazityayo. Kubaluleke kangakanani na into yokuba thina emakhaya siphila nentsholongwane kagawulayo singaphili nayo ukuba ngaba sibe nayo igadi yemifuno? Thina sikhuthaze ekubeni into okokubana noba mhlawumbi igadi koweni uzakwenza kangangamandla wakho noba indawo engakanani na umntu makabe nayo uzenzelana wakho mncinci ngokwamandla akhe. Angathatha igadi yonke alima igadi yonke kodwa akazi ukwazi ukuyikona ukuyilima le gadi. Ukuthi xa esenza ngolo hlobo yena lo malanyana nayo mhlawumbi akafumani grant mhlawumbi akafumani into akho nto ayifumanayo ingena yayo impela nyanga loo nto izawukwazi ukuncedisana kunye nayo. Endikufundileyo ngokubaleka kokutya okuya egazini kusekubeni awunyanzelekanga into mawube unentsholongwane kagawulayo nokokuba unayo nokuba ngaba unayo masiqinisekise into yoba emakhaya sinayo igadana yethu apho sawuthi sityifune khona ukutya okuya egazini okufresh ngalo lonke ixesha. Nam ndingomnye wabo uzukhangele nam ndakuba neyam igadi ukusukela namhlanje ndiqinisekisa uba nditya ukutya okuya empilweni. Ngokulima Siyayinqoba. Masike siye kuDr Majoro sive amacebiso akhe ngokutya okulungileyo for abantu aba-HIV positive. Masiye ngaphakathi. Okokuqala kufanele sazi ukuthi ukuba khona kwe-HIV emzimbeni womuntu kungayenza ukuthi umuntu angadli kahle, kungenza ukuthi umuntu umzimba wakhe udimande ukudla okuningi, kungenza ukuthi umuntu alahlekelwe ukudla. Manje ke into ebalulekile ukuthi i-quality ne-quantity yokudla ibalulekile. Idla ukudla okuzosiza ukuthi amasosha akho omzimba akhona ukula, ama-fruits nama-vegetables. Okwesibili, idla ukudla okune-energy eningi, ipapa, amazambane. Okwesithathu, idla into efana nenyama nama-beans ukuthi ube nama-proteins ukuze ama-muscles wakho azokhona ukuthi abe strong.